รบทุกรสหลากหลายเรื่องเพื่อประชาชนทุกชนชั้นรายการหมอพืชเกษตรเงินล้านวันนี้นะครับได้รับเกียรตินะครับเชิญเข้ารับรางวัลรายการส่งเสริมการส่งออกระหว่างไทยประเทศไทยและประเทศอินเดียนะครับมีชาวต่างชาตินะครับที่เข้ารับรางวัลและก็รับโล่รางวัลเป็นรางวัลเกียรติยศอันสูงส่งนี้จากท่านกรทัพรังสีนะครับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของประเทศไทยของเรานะครับเป็นผู้มอบรางวัลวันนี้มีความปราบปลื้มนะครับและยินดีในนามของผู้ดำเนินรายการนะครับวันนี้ปลื้มใจมากๆนะครับที่กองทัพหนังสือพิมพ์สยามชนนะครับทีมถ่ายทำได้มาร่วมสร้างภาพประวัติศาสตร์และสร้างสีสันในงานรับรางวัลอันสูงค่าครั้งนี้ครับ Dear friends, it is a great honor for me indeed for being a guest of honor for this particular evening. Not to mention that it has been a gap of 3 years since we last had this kind of function in this particular hotel. It had always been my pleasure and honor to come up to the podium to say something to our friends from India. Just for your information, I have been a member of the Thai cabinet many times. I've been Minister of Industry, Minister of Energy, Minister of Industry, Minister of Tourism, Minister of Sports, Minister of Science, and 3 times as the Deputy Prime Minister of Thailand. Thank you. And just for your information, the bilateral agreement between Thailand and India, which has been recorded in the history of our relationship, the most spectacular one was the pre-trade agreement, allowing products and goods between the 2 countries are able to be transacted without any import duty. That first ever free trade agreement signed 18 years ago between the government of India and the government of Thailand was conducted and signed by myself, allowing all of you in the commercial sector to be able to trade to each other between our 2 countries without any duty. So that was only first chapter. And if I would ever go back to the government seat again, I would certainly inaugurate the second chapter of free-trade agreement between our 2 commercial communities, for sure. My dear friends, just another information for your record. I happen to be the only person in Thailand that carry Thai passport that has been to Tirupati twice, not once, twice. I still remember the long line waiting to go to worship Tirupati. And I had very bad manners because I cut in line. I didn't have time to wait, but I still remember it's my and I cherish this memory every time of my life. To be a person from Thailand, to go inside that very sacred cave and pay respect to Vishnu and Narayan and Tirupati, and I done that twice in my lifetime. I still remember we had to take a road ride. It was a road trip from Chennai for 4 hours to go to Tirupati. But it was, I still cherish that memory. My dear friends, as we all know, that we have been through a very big
turmoil in our lives in the past 3 years, especially in Thailand. As a former Minister of Public Health, we have to admit to you that Thailand had suffered badly throughout this coronavirus turmoil in the past 3 years. Our economy had crumbled down. All our dignitaries to kindly step forward to kindly do the honors of giving away the awards. I request Mrs. Sonavia to kindly join the dignitaries in giving away the awards. And ladies and gentlemen, I would request awardees to kindly come up from the left-hand side and move out from the right-hand side. And the award goes to Adani Transmission Limited from Ahmedabad, Gujarat. Adani Transmission is one of the largest power transmission company in India with 14,000 plus power transmission length and 23,000 transmission capacity. But ladies and gentlemen, unfortunately due to the COVID restrictions, they could not be present here. But nevertheless, let's put our hands together for them. And the award now goes to Mr. Dipankar Roy, founder and CEO Tech Data Solutions Private Limited, Kolkata. In the year 1992, Mr. Roy started his journey with only 3 to 4 people, and now his organization has spread all over the eastern zone with 400 staff strength. Since the year 2004, Tech Data providing support services for account opening and CTS technology for the leading banks like HSBC, HDFC and West Bank. And ladies and gentlemen, please put your hands together for Mr. Dipankar Roy, founder and CEO of Tech Data Solutions Private Limited, Kolkata. And the next award goes to Mr. Kalyan Kakani, the Managing Director, EFCO Finishers and Technologies Private Limited, Pune, Maharashtra. EFCO Finishers and Technologies is a micro, small and medium enterprise from Pune. It has been a family-owned and run company founded by Mr. Kalyan. Please put your hands together for them. And ladies and gentlemen, the award now goes to Mr. D. Singh, Chairman and Managing Director, IREL India Limited. It's a central public sector undertaking under the aegis of Department of Atomic Energy, Government of India, and Mr. D. Singh has experience of over more than 3 decades. So let's put our hands together for Mr. D. Singh. And ladies and gentlemen, the next award goes to Guruji Sri Arnav, who is the mentor of Gemstone Universe. Respected Guruji is an acclaimed spiritual guru, mentor, life coach, author and astrogemologist. And of course, we heard this wonderful address from him. And he's widely regarded as the father of astrogemology. And the Book of Secrets of Jyotish Gems is available in 6 languages. So please put your hands together for Guruji Sri Arnav. And the next award, ladies and gentlemen, goes to Mr. Arun Singh, founder and curator, Progressive Art Gallery, New Delhi. His company is leading in the field of art and culture. And ladies and gentlemen, please put your hands together for Mr. Arun Singh. Put your hands together for Dr. Saito Arun Keta.
And the next award goes to Mrs. Wong Siu Yin at the Dolly, Malaysia. Ms. Dolly is from South Asian Peninsula, Kotekina, Balu Sabah, is a Chinese mixed Kadazan, Sino Kadazan, is a civil contractor and electrical engineer, is Malaysian national icon and Malaysian national ambassador. So let's put our hands together for Mrs. Wong Siu Yin. And the next award goes to Dr. Muhammad Moinuddin bin Muqsood, Chairman and Managing Director, Mokotech, Kolkata, and his son, Rafi bin Moin, will be joining him in receiving the award. And ladies and gentlemen, the next award goes to Mr. Anil Kibari, Managing Director, Om Sai Corporation from Mumbai. Om Sai Corporation is a 17-year-old company and #1 Lenovo partner, Asia Pacific region. So let's put our hands together for Mr. Anil Kibari. And ladies and gentlemen, the next award goes to Dr. Sompal Somsri, Advisor, Department of Agriculture, Bangkok, Thailand, and the award on his behalf will be received by Mr. Somsa. On his behalf, Mr. Somsa will be receiving. And the next award goes to Dr. Bipin Sule, CEO Vishwakarma Institute of University, Pune, Maharashtra. He is receiving this award in the field of excellence in education management. So let's put our hands together for Dr. Bipin Sule. And the next award goes to Mrs. Seema Dhuri Rankham and Mr. Kunal Patel, Directors of the Grand Legacy Resorts and Spa, Mahabaleshwar, Maharashtra. The next award goes to Mr. Shankar Saraf, Director ofเนื้อหาสาระสำคัญของรายการเกี่ยวกับเรื่องการดูแลรักษาโรคพืชพลิกฟื้นนะครับพื้นดินน้ำดินเสื่อมโทรมน้ำที่ขาดโมเลกุลที่เป็นโมเลกุลที่เป็นกลางนะครับเป็นโมเลกุลที่ต่ำไม่สามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้ปรับสภาพน้ำให้มีคุณค่าในด้านของโมเลกุลที่มีค่าเป็นกลางและมีโมเลกุลที่มีค่าที่เต็มไปด้วยประสิทธิภาพในการนำมาใช้กับพืชได้อีกครั้งดูแลรักษาโรคพืชไม่ว่าจะเป็นเงาะทุเรียนมังคุดลองกองนะครับพืชทุกชนิดพืชกินใบกินลูกนะครับกินเมล็ดนะครับที่เกี่ยวกับปัญหาในด้านโรคพืชรางวัลเกียรติยศรางวัลสูงค่านี้ได้รับมอบรางวัลนี้เนื่องจากเป็นผู้ที่นำข้อมูลข่าวสารและสาระสำคัญในการรักษาโรคพืชและเผยแผ่ออกสู่ภาคประชาชนนะครับที่ออกอากาศไป177ประเทศทั่วโลกทางไทยทีวีสีช่อง 5 ครับแล้วก็ถ้าผู้ที่สนใจเนี่ยสามารถติดตามช่องทางด้านใดบ้างคะติดตามได้ทางช่องทางนะครับสยามชนออนไลน์นะครับแล้วก็Facebook นะครับ YouTube นะครับพิมพ์รายชื่อเราจะเด้งขึ้นเลยนะครับสยามชนออนไลน์ช่วงนี้ให้ตามทางสยามชนออนไลน์นะครับและอีกไม่กี่น่าจะเร็วๆนี้นะครับสยามชนทีวีออนไลน์ก็กำลังจะออนแอร์นะครับก็ติดตามได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับส่วนในด้านของ YouTube นะครับจะเป็นช่องหมอพืชเกษตรเงินล้านโดยตรงเลยดำเนินรายการโดยผมสายชนนะครับทุกท่านเข้าไปตามได้เลยนะครับทางช่องทางนี้
อีกหนึ่งช่องทางสอบถามข้อมูลได้โดยตรงนะครับเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่าง 0993589595 นะครับแล้วก็ 0645219697 นะครับเบอร์โทรศัพท์ติดตัวตรงๆเลยนะครับสอบถามข้อมูลได้นะครับโดยที่ไม่มีการปิดกั้นนะครับและไม่มีการบล็อกข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับโรคพืชครับค่ะวันนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ครั กับ ผม ทางรายการที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้นะคะครับผมครับขอบคุณนะครับหนังสือพิมพ์สยามชนบรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์สยามชนวันนี้เนื่องจากท่านติดภารกิจนะครับและเลขาส่วนตัวนะครับคุณทรัพย์ไม่สามารถเดินทางมาร่วมในการรับรางวัลในครั้งนี้ได้นะครับขอบพระคุณทั้งสองท่านและขอบคุณทีมงานนะครับที่นำพาโอกาสให้ผมได้มีชื่อและก็อยู่บนสื่อทั้งสยามชนทั้งช่อง5นะครับที่มีชื่อเสียงอยู่ในขณะนี้ต้องขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณมากๆค่ะครับสวัสดีครับ